Zmarł piłkarz Wielkiego Widzewa Widzew Łódź. Zmarł Andrzej Morzejko. Miał 72 lata. Zmarł Andrzej Morzejko, legenda Widzewa, poinformował klub z Łodzi. Jako piłkarz przebył z Widzewem drogę z trzeciej ligi do europejskich pucharów i wywalczył 2 mistrzostwa Polski. Dotarła do nas tragiczna informacja. Zmarł Andrzej Morzejko, legenda Widzewa Łódź. Dwukrotny mistrz Polski, charakterny piłkarz i dobry kolega. Podano na twitterowym profilu klubu. Urodzony w 1949 rok. W Słupsku piłkarz był jednym z twórców wielkości klubu. Trafił do Widzewa w 1971 rok. I przebył z nim drogę od trzeciej ligi do europejskich pucharów. W sumie obrońca w barwach łódzkiej drużyny wystąpił w ponad 300 meczach, w tym 183 w najwyższej klasie rozgrywkowej i 12 w europejskich pucharach. Strzelił 6 goli. Z Widzewem dwukrotnie sięgnął po tytuł mistrza Polski w 1981 i 1982 rok. Jak przypomniał klub, Morzejko nosił pseudonim Szalony Gianni, który uosabiał jego styl gry i temperament. Zmarł w sobotę w wieku 72 lat po ciężkiej chorobie.